Lava e mo tatou uma le afionga le atua ia ave ai le leo fatauva e faima ave fe auma me fa ngaluenga e fa le oina le finangalo le atua a o tutu ai le ngaluenga le atua le nei foi vai tau lo fa wau tatou mata upu o lo ilunga le screen i le Loto Gatasi po le tutu fa tasi po le ngalulue fa tasi tele lava fa Samoa Ayanga ile mea tasi ia tātou tutu fa tasi le Loto Gatasi e fau le tino ke riso ile lalolang. Tātou iloa mai le afionga le atua tele na wā mau e wha maonia ai o leisi tulanga lea o le finangalo maua lunga o le atua mo ona tangata o e wawala awina e avea ma tino ke riso ile lalolang ile nei. Tātou iloa o tātou whānaua le atua lo tātou whauina le tino ke riso i le lalolangi. So ese umalava i tu tino malato matawhai ioi. Ese le whaia le lima le ngaluenga le vai, e le whaia le mata le ngaluenga le isu, e le whaia foi il talinga le ngaluenga le laulau whaiva, o mea ia wa uma ona mai o io tulanga uma, e pei ona whaia ai tātou e le atua. O le ata whata i tai foi le nā, o i tātou o i tu tino tai to atasi, o le tino o le tino ke riso. So o tātou iloa mai le afionga le atua, e le ai lava sei tu tino e le ai sona au ngā. Au ngā uma pe whai mai e mutu le vai e iai alo na au ngā. Pe whai mai e iwi le mata e iai alo na au ngā. Tangata tai to atasi ua wala au wina e whaua le tino ke riso i le lalolangi. Tai au nei e whauau whaasoa i le Loto Gatasi po tātou ngā lulue matu whatasi. E whau le tino ke riso i le lalolangi. I se utala whapea e fitu i a benefiti. E wha benefiti o te fia whama mawhaina. I le tai au le nei ono a fitua wa ova atu tātou teim. A le lau tau tala na le wha. Tele i o benefiti. Me ka o benefiti. O ni mea e nate whauina. Whauina ni mea le lei po ni tūlanga le lei. O ni whaamanu yanga le atua i to tono lo tātou iai o le atau te tala noa i to tono le tino ke riso ma whai o na tele ni whaamanu yanga tele ni awala tele ni mea le lei e tutupu mai i le mea le tau o le Loto Gatasi whai lo tua oi o le tupunga o mea le lei uma le Loto Gatasi whai ai Whaalani mea le lei ala tango e oto mai le tele o mea le lei, tele o benefiti e maua mai i le Loto Gatasi. Vea ma whaamanu yanga mo i tātou foi i le nei tae au. I le ngaluenga ma tā upe lua, le whai upe fast food ma lua, ma le fast food ma fitu. Tātou tusi lea mo le tātou subheading le nei tae au. Wha benefiti e fia tala noa ina. E tele benefiti le nal wha. Ai ano ai avele fa nei tai au ia e ta oso e foi tatou a folaunga ma manatu nei tai au tatou mafuta fatasi ai ia vem fa manu yanga mai le atua mo tatou ile ngaluenga mta upe fa suma lua fa suma fitu Acts chapter 2 verse 42 to 47 o baba ai lunga la penga ta failangi mai se yo le YouTube channel o latu e tatou whasoa ia o loo iai lava nei o tatou se le ilo whasa moa watu nu ia o loo mana na o e whapalangi ia ai ona o le tatou taimi o tatou e saa sol taimi taimi ia le tau mwhaia e kau wha pailinko aku le mea ia kau anga ia e wha moe le anganga pa ia e na te wha malama ina atua tulanga umolana upu ina i tangata foi o loo mata mai ma mai moa ina le upua le atua i lunga o penga ta whailangi ia le ngaluenga mta upe lua fasuma fitu tātou whaitau iai whamai amene pe wa e o iai o yele ai o uma iai ia sua iai o iai whamai amene pe wa e o iai ia tātou whaitau whatasi ia tūmau ila tau i le mata upua le au apostolo ma le mafuta whatasi ma le tofinga o le aret matalo talonga
ua o fo'i le fefe I tangata uma. Ua whaia fo'i le au apostolo vavenga ma whailonga tele. Ua whatasia fo'i ua whatuatua umalava. Ua tu tele a latou mea umalava. Ua whatau atu fo'i o latou whanua mauloa. Ma ua tu whatufa le tau o ia mea I tangata uma. Ua whatatau I le mativa o le tangata. Ua latou no nofu. Man le aso ma le aso. Ua tofi fo'i le areto I le fale ma le fale. Ua latou a aia latou mea ai. Ma le fia. Ma le loto faa maoni. Ua latou vivi atu I le atua. Ma ua alofaina I le nuu umalava. Ua whaopopoina I le ekalesia le li. Iaso faiso o ua wha o laina. Manga ia lainga ngā. Ua latou vivi atu I le atua. Ma ua alofaina I le nuu umalava. Ua whaopopoina I le ekalesia ele li. Iaso faiso o ua wha o laina. O le au tu le tau te tala noa ai o Peresipi e mawhai o na maua mai po o whamanuyanga po ni vaenga le leitele e maua mai ina ua tātou Loto Gatasi le ekalesia po I tu tino le tino keriso. Lona winga e le o se pea o tala le apostolo Paule le ekalesia konito e le o se mea whalea o ngā lo tatou tau ti ngai le ngaluenga le atua. O lo tatou iai fo'i e ngaluea ina, lo tatou o tatou matafa ioi I le fawina o le tino keriso, e le o se mea whalea o ngā. Peila o na tatou vava ai le tai au nei, I Peresipi e maua, mea le leia e maua, mpo o whamanuianga, e maua mai, ina ua tatou ngā lulua e whaatasi, ma ua tatou loto ngā tasi. Pe ona iai tatou mata upu whawai. Vi ia le atua. E tusi le tatou whaitawina. O le atawa aia leo le ekalesia taimi nei e tau ana flow ai lava. Tatou wawa ai le tusi ngaluenga tusi ala o apostolo. O le matautia ia o le atua. I lona ngalue mai e whao ngā au na le atua. Tele au na le atua, au na tane ma au na fafine, o loo whao ngā le atua, I te tono le tusine ia ngaluenga. O le atawa aia foile nā, o le ngaluenga po le ekalesia le atua, o loo whao awina I pia, le ngalue mai, o le atua e whao ngāla na whanau. Tatou wawa ai I le tāua o le Loto Gatasi, I le isi tusia ngaluenga mta upe whaasa tatou whaitawina I le isi tatou mta upe taluai. Tatou wawa ai le mata uti o le atua ina ua whaatumuina I latou I le mana o le anganga pa ia. Tatou I leolpolo inga Yesu na whailo ion so a le ia fio le langi, a wane o latou tua Yerusalema sa ia latou maua le mana, se a fio ifo le anganga pa ia, ma le mana o ina e mawhai ai o na o e whai le ngaluenga le atua. Le alawa tatou wawa ai e tu sina ia ngaluenga, e se le matau tia o me whaia e le uruai e kalesia. O le kalesia fo ile e whaavae iai e kalesia umapo o e kalesia o lo o iai ia le whanau whaatua le atua. O na o lea, tasi a le vaenga o lo o whama mawhaina I o le Loto Gatasi. Loto Gatasi e tātou te wawa ai I le mana matau tia o le atua. Pe on tātou whaitawina ia Peteru ma le au apostolo, ma futa whaatasi, a ai whaatasi, ia ma whaasoa, le upua le atua, la tau te whaasoa ai, I le ataimi ma le ataimi, le aso ma le aso. La tau te vaava ai e foi, I le matau tia o le mana o le atua. E ngā lue mai e whao ngā ina ai le au apostolo. Pe on tātou, tā uam tātala noa I le ngā luenga mta upe wha, tātou wawa ai ia ole ngā luenga nei, ole mta upu nei, I luma whai upu nei, o lo tā ua ai le tolu wafe o tangata na whao la ina I le launga, ulua I launga Peteru. Tolu wafe tangata, wow.
Tato vava ai o le fai upo muli le whawhitu whai mai. Ua whao popo ina i le ekalesia ele ali. I le aso ma le aso o ua whao la ina. O le ngaluenga le ali i le whai. E tō sina tangata i lona fina ngalo po lona malo. E le o ngalue le atua ina ia au mai tangata ia whauni lotu. Papea ia, o longa lua lea tua e mai tangata I tonu e whaako akele aka ngaka o le AOG. No, o le mele tau mai I, ua whao popo I le ekalesia ele ali. Iaso whaiso, o ua whao la ina. O me tau tangata whao la ina. Ia na te alala mai le fotula iatu na te malama le ia. I le upulea o ua whaola ina. O ua talia Yesu e vea maali ima whaola I o lato o langa. Whaamaua lalo lato loto pe on whai mai paulo le e kalesia I konitom ta au pe lua whau pe lima suma fitu. Le whau pe su fitu olo whai mai o se wea ke riso tangata fōwia. Whaauta uma vai me tuai wa whaafowina mea uma. Me ngai ka o tangata fōu. New creation, new creature. Na wingo tangata ua whaola ina, o tangata ua whamaua lalolo na loto, malu ese mai le angasala ua savali loa ma muli I le afionga le atua potulanga ao Yesu. Pe ona iai le upulea Christian, Christ-like, ngo wingo kako ua whaapei ua pei a tatou o ke riso o tatou wola pei o ke riso I taimina iai le lalolangi se ia o ina tatou na fio le langi aua iai le ngangapa ia e whaatonu wina I tatou ina ia tatou savavali ia pei a tatou o ke riso I le lalolangi le nei vi ia le atua I le vaenga mua pe ona tatou tau mawhai e whaasoa tai au nei benefiti ia. Le benefiti mua lo mau e le whata o te suma le ono whai upe fitu. Na te au maia le file mu I le vāwhenga iai o le tasi tutino ma le tasi tutino I lo tatou vāwhenga iai te tono le ekalesia politino keriso. Na te au maia le file mu o le alame na te au maia le file mu o le Loto Gatasi. Fai upe le mta upe suma le ono fai upe fito le tu se fata oto le fe mai. A fia I ova iala o le tangata. Ona fatu puina le ia o le lenga. Ma ia o ita ia te ia. O ia se o ika ia oe. O le ala o me fai. Ke alo e fai e se mea ai le lei e fale lei e olua. Ale manino le fionga le atua. A fia I ova iala o le tangata. O na fatu puina le ia o le lenga maia o ita ia te ia. E le tu ai tu langa o lo tatou whaamangalo. Ma lo tatou tau mawhai ia tatou nofo le lei ma tangata umalava. Ai o le tu langa lea e whaamai o io mai I le whaitau lea. Fai maile NIV translation. When a man's way please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. A fia Yehova iala le tangata. E faya fo Yehova le po le atua le lenga. Maia, mae ita maia te ia. E fale leie le atua. Lona winga ele ai ase maa losio se tangata e ita mai. E itai pia pe a fai nga lue mai le atua I le vā lea e whaatupu le lenga o au le tangata ma oe le tangata e fia yalo Yehova ala Yehova fia e whamangalo fia Loto Gatasi fia e whealfani ala umai e Yehova lo a ina I tātou lana up fai mai la I o le maulea a fia la Yehova Yowal pe a faile te la asia ala ia. Le fina ngalo leo le atua pola na up. E se lau file mu failo tua oi. E wha atupu e le atua le lenga. E te nofo file mu ai. Ma le ita mai a te oi. Faia e le atua. Pe a fai tātou te ola. E tusa ma le fina ngalo le atua. O a ala Yehova. Loto maua lalo. Loto wha ngalo. Loto alofa,
Fealo fani, fealo lo oka ngiala Yehova. A fia la Yehova ka ko faya onga ala. Le ai se tau I masui wale se alanga Yehova. Ala Yehova fai mai tu watula ia na te faya tau masui pe anga leanga mai sisia te oe. Ka ko pasia na le polo I le tua na te siko wa mo tato le kalonga. Ai ka ko file mu. E salamo le fai mai ia o tau file mu. Be still and know that I am God. E winga le na fasi foi tau. Tai me fesoa ina maluta luta I le tai. I te tono le ainga le atua. Whaatanga le atua ngā lue on your behalf. I lou le lei. Ngā lue mo lou le lei ma lou saunga le mu. Ngā lue fo I mo lou saunga le mu. Ma le nofo file mu. O I tātou o leisi tu tino ma leisi tu tino. O le tino ke riso. Kako wawa ai ngei le fionga le atua. E le ai ma se vai pangoa o mai ai tātou e le atua. Kako ke fe vai ha. Pe tātou te fe fuli tua. Pe tātou te kawai misau. A oni tātou whai alo Yehova. Te rei lopo le almena kako kawai misa ai fua. Lopo le almena kako pisa ai fua ma whai fua e lesi. Pe a tātou sava vali maola. E tusa maalo Yehova. Le wa uma atu lesi vaenga e sele matanga o fia whamanu yanga le atua. Wa vea ma lapata inga mo au. Le ntatou tal noa I nula satal wai. E wha umal po le asolua pe a whaina e sua mai. Le tā ua lo tātou nofo uta ma lo tātou matala. E tā ofi mea e tū maua I pe alo tātou Loto Gatasi. A leo tātou wawa ai I. E se le tā ua o le whamanuyanga. E maua mai. Pe a whai tātou te fia e whai Loto Gatasi. Whina ngalo le atua. Whai mai a fia Yehova I ala tangata longa winga. A sila mai le atua. E eser kako Loto Gatasi tasi. Eser kako fia e loto maua lalo ma tātou fia e whamangalo ai. Eser tātou fia e tausile file mu o le vao lesi ma lesi. Whai mai lea, e whaatupu e ia le lenga mae. Mae o lo o ita mai ai tātou. Ngo inga le se meke popole ai. Pe whai a mau a venga ma mawhale ika mai o ia lea. Te lo e, tango e tu ui le atua. Ma lo loto wa moni le wha maua lalo. I lo loto wha maangalo. Ai se inga lue atu le atua. E ngau sia le nā loto. Ina ia whaia o se Loto e tasi. Whaia ai se le lenga. Whaatupu ai le file e mu. A wao benefiti nā o le Loto Gatasi. E te file e mua o I le vao leisi o uso. Ma leisi o uso. Po leisi tu tino le tino ke riso. Ma leisi tu tino wao tātou. Oi tu tino le tino ke riso. Vahenga lona lua. O lo tā ua mai le salamo se lau tolu. Fai unga o fai upo e tolu le foi sa tatou wa ngai ai tatou subheading le fai last Sunday. Nā te au maia le ola e whaavavau. Mea tatou Loto Gatasi. Awa ia o onga lau apostolo le fai mai o le ita ilo na uso e. E le tu mau ia te ia le ola e whaavavau. Ale fai mai le si vaenga lea. O le tāua Loto Gatasi. Nā te au mai ama whaatuma wina I tātou o le whānaua le atua. Po o le tino ke riso I le ola e whaavavau. O le wai a te ia le ano tala le apostolo Ioane. Wai a te ia le ola. O le ola lea. O le ola e whaavavau o lo ia ke riso Yesu. Le alo lea wai a te oe. Le ali I lea wai a te oe wa etalia. I lo loto mawalalo na e wha mawalalo ai. Ma o wha mawalalo ai. Ma talia ai le alo leo le atua. Leo talia wai a te ia le alo. Wai a te ia le ola e wha vavau. Whai mai e a le point lea. Nā te au mai a le ola e wha vavau. Pe a tātou Loto Gatasi. Lona winga. E le whai longa fesili. Whai mai le whai unga whai upule tolu salamo se lau totonu.
A wawa polo a i e ova e o i aila na wha manuia. O le ola lea e wha avavau. For there the Lord commanded a blessing, life everlasting, or life forevermore. E o i aile manuia i le tangata po i tu tino le tino keriso ai loto gatasi. No winga tawana tatau matuafa e tete ai mea e ongo ofi mai e le ti a polo i te tonu e ngā epu pe whalave lave i le loto gatasi. Pēn tatano ina la satalwai. Ma kwai kako whai keke a. Whai tete i mea e o lai sa ili mai se ava noa e kwai ingo ali ki a polo ni me ta o loto gatasi. Wafo yo iale sa wha maua lunga i le lang. So we malama le leia la sa kang. Polus felo. I le fina ngalo le atua lai whai le lang. Kako uia le koa amakang kau vala mai le kako malama. A lus felo fo i mai le langi wa umanga kongi e se mai kuli e se mai le lang. O ngā ua whama wa lunga i le lang. Wa le whai ale fina ngalo le atua nala. Iona whau o ia o le si angelu sili. E tui le mamalo le atua. O le taimila le nei. Ua su e solo mai se avangoa o Lucifelo. E sauai to tonu e talepe le tino keriso. Ai o le ase tali atu ale whanau ale atua po le tino keriso. Tātou te tali le afionga le atua. Tali whapei, kako wola ai. Kei loenga lue meliti a pole au maile ita whatupu le loto ti ngā kupu ai mase inga. Ale hale tali atu ale tangata wa malama lama ilona tūlanga i le tino keriso. E tali atu i le loto mawalalo, le loto whaamangalo. Tali atu e tā ofi le me tā o le loto gatasi i le so o tanga o le file mu. Ale wha mai le points mo mua. Tātou te file mu ai. Pe a tātou loto gatasi. Whai loto a oi e se le maa ngai o le atmosphere o le loto gatasi. File mu. Le aia ma se mea ngā so onga ngā o ia. E file mu mea Ke fia ngofo se a inga vevesi mai alkai au e po au vevesi. O whaalongo e, woka whaalongo e ngisi a inga, wow. Wai whaalongo lo voice tu loa. E iei le mea ola le au inga sake, pia ke me malanga mai ai. Pe ye sawenga e pul file mu o moa. Le makua moa. A ho ngenga malanga mai la sa kau loloa pe sa tufua. Ke whaiako le pisa o. Le ai se file mu e makua ve vesi uma mea uma i le environment o moa pe a onga sau le makua moa e ve vesi felei kau felei ia ma sau pisa ia. Ke loe whapenga iskanga. Pei ona makua moa e sake mai alkai au e po au sake. Kuale i se file mu. O le atua, e ngalue mai le file mu. Ona fua ia o le nganga pa ia. E le mawhai ona tātou langona le atua i. Kai me vevesi ai mea. E le ai se file se koa file mu i te tono tātou loto. Koa kakou langonga. Wow. O le atua lea. Ina ua tātou o mai le lei ilano. Ma tātou no nofo le ilalo. Be still and know that he is God. Fi le mu. Ma ia tātou iloa. O ia o le atua. Fi le mu ai mea. E vai se kangaka ia i le fua le o le anganga pa ia o le fi le mu. Peve vesi a o ngā aukafa. E fi le mu ai. E le va ai a kuaiwa. Kangaka ia i le fua le anganga pa ia le fi le mu. Whakai ka inga. A sau ngai sesi e a mai se kala ia oi. Whaakupu e le vevesi. Te iloa oe le tangata le sau ni e tali atu le tala le wao. Le oso whainga whake mongi le wasau. Kako kaua ia le oso whainga whake mongi le wasau. E au mai se tala ngā epu e le file e muna i tatoi. Oe lea ia i le fua le nganga pa ia lea. Ke whaalongo aku. Ke le vevesi ai se mea. Ke langonga mai totonu. Lai ngā lue mai le atua.
e whaatupu le file mo. I to tonu ia te oe. Whapena fo le mana onga le atua i lona a inga po o tonu le tino ke riso. E le mana o le atua tau te vevesi. Tele ia e kale sia wa male pelepe. E o mai whaatasi e foi wa alu le sile ku wa le loko. E alu le sua mawe we uanga ko nginga nga sauma ia manga ke unga. E foi le si wa makua. Sa siria inga uange i saua makua whaalongo ki longa loko pe e kakuingi pelu. Ona e le o le mamalu o le atua lai ai toton. Te lo e na ngalue mai le atua i lona file mu ina ua tasi o tātou loto. Ina ua tātou loto ngatasi. A wawa polo ai e ova e o i aila na whaamanuia. O le ola lea e whaabava. Whamanu ianga le atua e o mai. Pe a tātou tū mau le loto ngatasi. Tātou te o mai le ola e whaabava. Tātou wia e loto ngatasi tasi. O i tū tino le tino ke riso. Whailo tua o ea. Nawa ia o e le ola e whaabava. Ngā o lau sa ungi ai ke kilo iai te wawa ai ai. I le ola e whaavavau nā o lo e pese ai i le whaatua. Le tau te wa ai whane nefu. Le tau te wa ai o le whao ngā le whaatua o le wa ai ai. Ai karikongu iai. Ai ai le taimi. Tātou te wa ai tino ai. I leo lo tātou whaatua iai. Ma tātou ma futa ai e whaavavau. Te loana ia o e le whaavavau te tari tonu iai. Ai se ala wala ngai karikonga ia o le whaavavau. Nana fo lo wanganga e whaavavau. Lo wanganga o oe o le tangata moni e whaavavau. Me lea wala iona tāpena e le atua le ola e whaavavau. Ma le afi e whaavavau. Ona o le tangata. O le atua foi. O le tamā o tātou wanganga. O le atua o le anganga tā ua le vangalia Ioane. O le atua o le anganga o e tāpua ia te ia. E te tawana tāpua ia tu i le anganga ma le whamaoni. So o tātou la. O le atua, o ia o le tamā o tātou wanganga, o lo wanganga, ma lo wanganga, e ka mai le atua. E lei whangau en kako ka mai le tino o tātou wanganga. Ngā o kako kingo ia, na whanau mai o tātou mātua i le tino. Me lea lai o na oti le tangata, fo i le tino lea i le palapala na sauai, ai alu lea nganga. Ino fuanga e lua a fai na talia Yesu ma vea mali ma faola Yesu i lona olanga. Faola ina lona nganga. E alu i le manuia e whaavavau. Le ola e whaavavau. Ai a fai e le tapena ina le na nganga. Mo le manuia e whaavavau ai na fia lava e fai le angasala. E le i whaamaua lalo lava. Ua tapena foi. Le afi e whaavavau. E whaavavau. Nge i me ange ua pei o se kala whawhangongo le afi e whaavavau. I o kako kalinga. Ai o le mea moni lava. E alu iai le anganga. E rei ka penga mo se anganga o se tangata. Ai waala o ngā lavea ai malekangaka. Ona ua le whaalongo. I le fina ngalo le atua. Ua ia le talia. Le upua le atua e ola ai. A ua whai lava lona loto. Ta ua nao le filifilinga sa o loto le ia ta ua. Ta te filifili tonu ai. Pe ta te ola mo le ali i le o langa le nei. Pe ta te ola mo si ali. Ta te ola ta ua mo ta ua. A wā o tū langa i o le filifilinga o lo tātou iai. So o lo tātou iai le ola e whaavavau. Anga wa e sapi. O ange au whaalongonga i le whaavavaunga wa ia oina ua e talia Yesu. He avea maali i ma whaola i lo wola. Te iloa oe o whaalongona o I experience heaven on earth. O langona peisia i o le langi le lalo lang. Ona e tā ua le ola mo le ali. I aso uma 24/7. Lua su wha, fitu aso le vai aso. E ola i le tangata, mo le ali, e lenga la sa. Wale ke lenga o kangaka. Palau vale,
Fai le meleanga le vai aso a koa. Uskai ki Apollo. Ika kui, pa kui, ika kui. Anga le anga kui, palau vale a kui le vai aso a koa. Ai ola sa, amayalo of pai maa foingan. Amayalo lo kuspa ianga se kafi le pefu so walu le loko. Te loe. O plesa o save o clock kelfongi. I also maile si post mahangai nga I was so blessed. Fa maile post ale tene le. O lo walu ile falesa ile asosa. Ele avea ai oe. Matali po se afafine o le atua. Pe o le ata fatai ta ele o wakua. Fa penga umoka ko langa kua ia fa fetai le o la fo. Whawhetai le ola e whawawau le wa iai lo wanganga ma lo wanganga. Wakako experiencing le langi le lalo langi. Esea, whai mai e ale tala paulo le langi. Le malo le atua. Ami o tonu, while mu, oli le nganga pa ia. That's the kingdom of God. Eke oli aso uma. Eke while mu aso uma. Joy, unspeakable and full of glory. Ke lo e nofo o le tangata ua ta pena o lo iai le whaavavau e pe o le point le. Ke ngofo lo fale. E ke whalongo aku e pe e le o le lalo langi le ke iai. You are in heaven already. Because you are eternal. Ua whaola ina lo wanganga. Wa iai Yesu. Le ke riso ngawa iai. E a vea o ia ma taitama. Mo i tātou i le manuia e whaavava. O la ngona nao le ola e whaavava. Pei ona tā ua e Paulo i lana tusi. Roma. E le o mea e ai le mālo le atua. Ke le ka ngaka ua makua. Le fia ia Yesu. O ngā o mea ai. O le mangava. O le mangava. E whailongi whainga ai e le maonga. Se whaialangi whai poiponga e se e whalonga. Po le ale au le lei o ka penganga le kama mali kengi whai poipo. Ai a whale kongu le mangava. O le malo le mangava. E whioki a isi. O le malo o la walo. Finga ngalo o le mangava. Ai le o le fina ngalo o le atua. Whemai a Paulo Roma. O le malo le atua. E le o mea ai po me ino. A o le file mo le ami o tono. Ma le oni le anganga pa ia. That's the kingdom of God. Ke lo le wa tatou iai le malo le atua le lalo lang. We are living heaven on earth. Isaiah, that's the kingdom. We have the peace, we have the joy, and we have the righteousness of God. Through Jesus Christ. Wa ia tatou le ami o tonu le atua. E ala ia ke riso yes. Le ala ami o tonu. Doing the right thing. Be in God's side. O lo tatou iai le me iai le atua. That's righteousness. Right living. Ola tu samale upu le atua. That's heaven. O le ala si mea ke wa kako ola le lalo langi le ngasala. Ni fa pe wa ia isi fa pe kwa ka ko lo pe ka ko akulunga ele experiencing le langi le lalo langi ala fai mai kwa ka ko lo okay kwa ka ko lo la langi ngai pule ia I ka le me fai fa ko aka ko lo ka ko alu le me alu ia pe ka feoki sorry this is heaven on earth experience now kaiming ka ke ola ina ai le langi ile lalo langi le nei. Away from sin. Olo kakawo eske fa fenga mangumalo Yesu taimina ia lalo langi. Fa fenga man malo Yesu. Fa ingo fie ia le tali. Ele ianga sala. That's the victory. Ele ianga sala. I tofo fa oso songa lava sa. Fea ngai maia. Elei faia Yesu se anga sala. Elei to ilalo. That's the victory. Fa fela ngai mangmalo. Ina wa avea I tatou matangata fou. O lo tatou ola ina le langi le lalo langi le taimile ne.
ma tātou wola ai le whaavava. Whawhewheo na whaawau pēle nā manu malo. Away from sin. Aua le anga sala. Whailau tua oi. Aua le anga sala. Whaatu mawina ai le manu malo. Tu le anga sala ia. Tu le anga sala ia. Wafa ma Yesu ia kaino. Le atua ia kaino. Le anga sala ngai ka oko mai le whaikokoa. La ka oko simea. Awa wai fua iai lo ka mangao. O lo ka mangao. E se lo le mea ia ngai iai le focus. A ngai lo i le anga sala. Ia malu waku ai loa. E te le anga sala ina ua to fauso so ina oi. Se longa e te ioe iai. Fato ata ua le melena. Ua e anga sala po anga sala. Whawhewheo na whaawau pēa lo tātou iai le ola e whawawau le lalo langine. O kako experiencing ola e whawawau whamai le talo le ali. Ia ho o mai lau malo ia whaia le lang. Lau whina ngalo le ngai le lang. Ia whaia le lalo lang. O le ala le whina ngalo le atua le whai le lang. They are living in peace, harmony. They are living in righteousness. Le aya mase mea pi o lang. Me le ngala ion kongi mai lalo le amio pi o le lusfel. O ngai le ai se mea pi o so le lang po se angasala. Le wakako wola ina le lalo lang. Ke ioi ai. Whai lo tua oi. Le wakako wola i le amio tonu le lalo lang. Right living. Righteousness is right living. God's way. God's will. Living in God's will. O lo kako wola. E tusa ma le upo le atu. O kele ko whaola inga. Ngā le pese a woka whaola inga, woka whaola inga. Wota whaola ina. Ma tuai ma Yesu so ta alu wota whaola ina. Ale hana tua inga o langa la e o la. Whape i o na whai le langi le lano langi e pe o na pese ai. Ua whaola ina. Whaola inga. O lo tatalio Yesu e vea ma li ima whaola i lo taolanga. E le full stop inga. Whaawau o le mafutanga. Whaawau. Pea o tata wa inga. O whaalongo i le upo mai. Families are forever. Pe me e whaavavau a inga. Yeah, it sounds right. Ai pasa e pawal me whaavavau. Langa fo ia kako o le lang. Kau kele kukua a inga. Pe kako ulu whale loa. I le me tau le nuupa ia wa saunia le atua mo loa nganga. Ma loa nganga. Tau te le tutua a inga. Ale whai mai le tusia paulo e konito. A wata tau te laulau tutu tai to atasi. I luma le no foa whamasino ke riso. E ta tau wai. E ta i tasi matali tali. I lana mea na whaia le tino. Lana amio. Lalo me ngā whai le tino ne. Ngā whai le mea whaklea tua ia oe whai. Wha angoanga. Tele i o tangata ua. Whai ua ifo le ele ele. Ele i whaia le mea na whai atu le atua e whai. Living in righteousness, living in peace, and living in the joy of the Holy Spirit. Ele i o lai. Woki ama maliulesi. Wa me i wawa le ulua. Wa makua paralyzed. Kele mea le lalo langi le mafau. Wa le mafai ele kingonga kau ave mea. Wa le nga mali leo esi. Ele o le fina ngalo le atuana mali leo wai. Ale wa tata wa ai. Ta ua i o le ola e whawawau na wa ia oe. E te ola fia ai. Whai loku oi e o le ola e whawawau ka ke sao loko ai. E whai le ami o tono a le atua. I le lalo langi. Ola e whai la na upu. Ola e fia e whai le upu. Whatino le upu a whau palau vale. Whalongolo le upu a one i toa latse upu le anga i lo ngutu. Awa. Ma kua kuua iai sao e whawhawhinge whao ngā mai le sipi. A whai o palau vale ma upuleanga ma whai kakala ma kau mui whakua upua. Ko o sao iai le sipi ngā ke sipi awa le mwhai koe makala. I meana ai tātou whai ale whina ngalo le atua. Wa umana tu upoina. Mo i la tau e fia maua le manuia e whawa. Whai lo tua oi, wai fia wa e iai le ola e whawa. O le angangana ia o e whawawau. Ai mana o mia lo tatou wola le upo le atua.
ona e alu ai le anganga lena. I le ola e whaavavau. Ai a whai tātou te le whaia lava le upo le atua e whaia mena kau keu skai ai le i kua ai le ki apolo. Sorry au le afi e whaavavau. Pe a whai tātou te le ngā wai, tātou te le usta ia, le upo le atua watu ina mai mo i tātou. Vaenga lona tolu wako. E ngā lue mai le atua, e whaia whailonga ma vāvenga. Whao ngā ai lau susunga. Whao ngā ai tātou. O e whaatua tua i le atua. Teilo e whao ngā i le atua i tū tino le tino keriso. E ui mai ai. E whaia whailonga ma vāvenga. A tau tala i mea ia. Tau tala i wha malo longa. Tau tala i mea mamana e whaia i le atua. I au lima. Eng tangata whatua tua i tono le whale nei ma whafu. E e tā pena e whaia i le atua mea mamana ma whailonga. Vāvenga. I au lima. A wae ui mai le atua i a te oe. Lona tino. Le tino keriso. Ona i tū tino taito atasi. Whao ngā ai tātou. Tātou te wa ai e o tātou mata i e le tino. Kau ke wa ai mai e malolo. A e mai foi peke ngase lau susunga. Ngā wha e a wha peo lau lima. Fe ku ule mai le ngā o ngai ke wha tua. I le alo le atua nai a te oe. Whai ngō fie i o le o langa. Wa tele tangata mamai wa le aisi. Wa makua a fia o ma au a. Ke le o mai lau mai. Ai mai moli maua nei lato a ingai i ka ngaka i e mamai. Wa le aise file mo o mato a inga. A whai o le tamale wanga se ngase. Wa le aise tupe le mato a inga o toe maua. O na pei o le sos le aise tono le a inga le ua mai. A whai o le tina ua makua le anga mea umaina ua o. Vai whainga le tia po le sao alanga misionga e sawe ngā oi. Fasi ma wha umatia. Misionga ngā ki a po le muso kere ki a polo kau ke Loto Gatasi. O ngai le kaungu o ilanga misionga. Ale fina ngalo le atua. Tatou ngalo lue le Loto Gatasi. E whau i tū tino o le tino ke riso. E whaatasi mai le atua i lona file mu. Nā te tāpena ina oe le tangata whaatua. E awala atua i lona mana i whailonga ma vāvenga a e tautala e sawa i le mamalo o le atua. La sau whaalonga e lau valeng e se si o au kafa. O ele ua whaola ina ua makua i e langonga le lata lua maftanga ma le atua. E ala ia ke riso Yesu. La sau whaafofonga e ke ia ua o palau vale se si o au kafa. Ke whalonga aku peiwa. Peiwa hawha inga oe. Le ua hawha inga oe. Ale ala sau whaafofonga. Pe a e tau tala o lo ia oe le mana o le anganga pa ia. Tau tala oe na ia le mana o le anganga pa ia. Whai mai Paulo. Tau o upule le e atia e ai. E tupu ai le le whaalongo ai. Ke lo e ngangana nei o le tangata whātua tua. E makua i o ia lea i o au kafa. Pea e tau tala e tusa ma upule lei. E le lei ai uplift ai le tangata le whaalongo i ai. Ai make le kelengi mai so ngā avahau. Mai upule le lei mai upule anga. O le ase whaalongo le sikangaka. Koa le aise wha moe. Kua lusi ale hope. Pe a whai o upu nei e ngana i tātou o whanau le atua. Se pe pese tātou o tātou o whanau le atua. Ai ngana tātou ngana al ti apolo. E le maina sawi i. O mai siti nā lea ma whaso. Whai mai na ave i ele fofo te moni. Tātou tala noa e whamalama tūlanga ia ona e mā le tele o mā whau tangata le upuleanga. Mai le tina lea, o walu atu te tono le whale, wha teine lai whai mai, o teine sā uma. O le ununga li i le nonofo, o le fofo le savai.
O le alunga li ile no nofo. O le la whanau teine la. Ua makua I tau la tau o nganga le anga ne o te moni. Le ua whai ngoa nai suafa pele a inga o te le sa. Sau mai afe pua a elo. Mare kasi e koa whai. Matu ia tua. Sau whawhai mai kenge ia. Whai mai e whalongolongo a kui nganganga. Ngā o upuleanga lawa e kaukakalai. Upuleanga. Kua I whaasa o ai lava le a fionga le atua. Awa, ke lo le whaasa mai le fionga le atua. Nge I aluwaku se upuleanga. E le ngaka I le laulau wa vale tulo. Sauri langa le se kulo le upu le atua. Le ngaka I upu e palau vale ma upu mamafa. Upu e le hai se wha moe o le sika ngaka. Maloka whaika kala e whai ai fua le sika ngaka. Maloka kui pākua mai le upu le anga uma mea ngā. Nga umanga ka o I le vai aso talu wai. Upu le anga. Ole au ainga umanga e makai ai upu le anga. Le ese lako ingoa. Ae kasi ale makai. Le fai mai le fafine lea, e wa ai upo e kaukakala ai. Kenge ngei ua fai mai o la kou o nganga le anga ia. Wa ufia alu esea. Au fai aku, ai whaangongo ai. O ngangaua e alu iai. O le mea ino sia le atua. Lo walo e te whaasanga ia itu wawalo. Ma e taula itu. Mai nganga ke mong ya fia ia o sika ngaka pese masiva makangi le o le adi ai kasi ale mava vanga manga I fafo se tu lo le kau kala mai ai saunga o kai le mafainga fua le mamafa le upu ese mamaho mai le mele ngai usa pese I le o le ali nganga ke mong Kusa umako ai fia e kake palau vale loa. Kake le o loa ki o ka maka le kingo. O makua siwa whakau paki ale ki a polo wa le woka. Le woka fesa o ka I aku. E pe ia o ita ata sau. I praise you, Lord. O le o ai le fia I la ka vi inga. Le atua. Ai whawhela pe ka palau vale. A whai e oli le fina ngalo le atua mana o mia le vi inga. Whawhela nga whai le vi inga. E whai opu. Mai o tatou loto whaamaon. A whailai oli ai le fina ngalo le atua. Whawhela ki a polo pe ka upuleang. Ka kele o iloha aku le whakau paki al ki a polo. Lai whakau paki e maki ususu. Me lea lai ngak fiu isi e kuli mai. E popoko e ka ule suafa Yesu. E koe popoko foi nganga ke mong. Nganga pala lau vale. Upuleanga. Whai ngā kāla ki a polo. Ilo lek whaper ki a polo. Pia o lo ke lo le ka ke vaenga. O lo ke lo suafanga, o suafa Yesu. A lo ke lo lea o e ka ke va. Ka ke vaenga wa masangianga, ngau falongo aku ngake kalangoa mai a. Ai palau vale le kalangoa mai a ke a le ngau ia ko ila ia ka ke fekau ia nga. Ka ko matala. O no le upo le atua. Ele ngata ina fafangu ia. Ai whawhangu ai fo I lau susunga. O le lapata inga mo tātou. O ngā waka whaalongo I le. Kele o le si o manga. Ka ngaka whaola inga. Ka alu lai kongo le whalisa waka. Se lau pa se ngele kepu. Kepu kai meo vi inga. Kangi kai meo le praise and worship. Au whewa maungi ai. Whafu. Whamaungi ai whafolanga nganga I kong I. Pe se nganga ke mong. Pe sa o le vi inga o le atua. Whame ale kusile ka ko kusia Jakopo. E luai mai ele laulau whaiva tasi o le fetu o le vivii ma le fetu. Feku o winga I upuleanga. Whame lo le aposkolo. Awa ko walolo whava yalua. Ako walolo whakape. Awa nge ilua ia mai ingi upuleanga. Kau o le vi inga o le atua. O ngā, ele mawhainga kau vivi I le atua, kako woka koe vivi ki a Apollo. Awa kako palau vale po upuleanga. Mo makua I whakau paki ki a Apollo. O ngā o lana ngana, whailau kua oi. Wa mauala o mea ngā, ke le koe whaia.
Pe whapalangi, pe whawhiki, pe whakonga. O ke le ko e whaia. O ngai malama ai le atua. O le upuleanga. Wai ai iska ngaka e oi ka maiki. Ka ke i re mo le ka maiki kia e. Mau. Le whai mea. Ale palau vale. Wa pia. Po whela le pu e mai le aka lea. Ia e kali al ka maiki ki me sa wai. Ringol ko inga stairi ale o le whala inga. E ke ia le mau e sau e whapalang. E mau e sau e whainkia. Wai a isi upu ia e pepese ai kama ia kama heavy metal music. Wai whalongo se heavy metal music. Man, nganga ki a Apollo. Nga o nganga le anga. E le ai se mangu wola e whaavavau. O le hale mana onga o le atua. A tātou tutu whaatasi, tātou te whaua le tino ke riso. Kau ke upu le lei, lesi ma lesi. Vai le upu e whaua i lesi. E le koi e se kui pākua. O ke leo lau ke siango, e se ka kui pākua. O le winga o ngākala, le wha mai, o le whaatua upua, e whaakupua misa. Longa winga, o le ka ngaka whai kala. O le whai mai o kala laka ke le oi loa. Ka ke i ale sau o se siwe mai, e moi. O le kou a inga ne. E whaapea. O waku oi. E sao. O ka ke ia ia. O mea langa whailo ka pākua ka ke le iloa. E whaasa le kuspa ia. E tā ua tele mo tātou. Ina ia tātou nofo uta i e wala to a awhale le taimi. A to e awhai tūla. Tātou tū ua. Tau te matahala iai. O ngā le mausa ia isi. Kei loa isi ka ngā kakalango. Ngā le mui muinga o isi. Le ai a mase loko kasi e maua ai. Le ai fo i se mangu wola e whaavavau o iai. Ale whina ngalo le atua mo tātou a tātou Loto Gatasi. Nā te au maia o e maa ui le ola e whaatu mauina le ola e whaavavau. Ia tātou malama i tūlanga uma. Ai awel palu whasapasu ia peo nganga iska ngaka. Ale kau ai ko kong lia Samoa angiangi sosi ka liki ya sa eulo sa pasui asu mai lo fa penga fa la kanga isi e au ngoma se va ai le meno e sa kusikuka il fal fa ngana kusikuka yeah. This is the menu for your life. Wale wa kako ma poko masang fa fenga faile kaleve eu kako lo le ya ai kangola fa high standard la fenga kaleve ui al me ai masang kako kilo la le meno le kaleve kilo le kuskuka nga ai le e mua le mea lea piko aku le mea lea me le nga mai kaleve isi o makwa mo le nyangi ele o follow le kuskuka ke lo fa pena le ola fa le nga. Follow instructions. Follow up. Follow the leader. Mga omia lo tātou sistai. Ile tusi o lo whātou nu tonu mai ai tātou. Ile whina ngalo le atua. Tau te tini ai le ola e whavavau. Ai kingo ai makako wola fia ai. Ile manuia e whavavau. Vaenga lona wha. Last one. Wow. E umaka kua kusapele kai. Vaenga lona wha. O le Loto Gatasi, ngā ke whaavavā lā kua shines, ngā ke whai I lā kua, le alofo ke riso, I le lalolang. E Loto Gatasi. Whai mai Yesu ia ionga so, e loa o kou o so. Pe a o kou whea lofangi, o whesa o il whea lofangi. E kupu se whea lofangi pe a le Loto Gatasi. O le mafua anga le o le mea o le Loto Gatasi. Whaangau mai ai le whea lo whaai. Ma le whea lo whani. Whai mai le vaenga muli lea. E ke whasusu lua kua le lalolangi. Le me ka o le alofa wha le atua. Inga ua kako Loto Gatasi tasi. Ke loa e halu ngei whai se kala o se si whasala lau aku I kangaka se mea ngawa e loa ili si kangaka. O le ale mea ngawa kupu. Wa e lakua oe maka ua ko oe o le whai kakala. Wa e whasa sala la ua kwa e oe. O lo ua maasangi lea. Whai aku lea. Whai ange lea. Polesi ange lea. Whakusa o e whapaku lea.
Fasasa o ai le laulo lea. O ka lako ai kam fai aku. O sia ka ika mionga ka wha ngau mai ama ika. Ka kele isalamoa ia. Ai ale mele manao ai lea tua ina ua tatou Loto Gatasi. E ke whasusu lua aku ai. E se lea lofo lea tua i le lalo langi. E sila mai ka ngaka makilo mai ka ngaka lalo langi. Sa oa. E ei ta ngata ia wai nei le mafutanga le nei. Na au mai sa o ele nganga pa ia. Ina ua whaalongo. Ina ua whailoa ia ele nganga pa ia. We are united in Christ. O tātou e Loto Gatasi. E ko singa i ka ngaka i lea lofa o ke riso. Ngai ke kau mawhai e pua ina atu. E leo soua lofa, kako uma o le sifi o le alo lofa. Sifi o anga le anga, sifi o amio pa a kako. I honor o ke riso because of Christ within me. Wakikinga i lalo le me ka o le loko le lei. Wakikinga i lalo le me ka o le loko le alofa. A woka kau mawhai le mawhai e mai, e mawhai ai. Mamai Paulo, I can do all things through Christ who gives me strength. Mawhai ke lengo fasusu lua le alofa Yesu. Po ke riso le alofa le atua. E ala ya ke riso. Onga o le maa losi le to tonu. Le anganga pa ia le to tonu e tu tino. Ngai ko kongo ka kouka i kokasi. You can shine it out. Mawhai ngai fasusu lua. Le alofa le nai a te oe. E ka kao mia i la ngona faltangata. Ai ali mai le fina ngalo le atua. E ala ilo na nganga pa ia. E fasusulu ai le alofa le. Through unity. Kei lo e a kako loko kasi. Kako Loto Gatasi. Whangau mai ele whea alofa ninga. E tō sina mai anganga. Ai alu se a inga vai ai ke la ngonga le atmosphere. Ke la ngonga i ai pelu makau alai ko kongo le a inga. You can sense it o oil le kangaka ngai le nganga pa ia. I've been there. Ka lako se si o manga fe kuia. E ka ke le ngofo le lei. Ai sea onga le ia ika le nganga pa ia e file mu ai mea Kake sensinga, there's confusion. There's fighting. Quarrel in the place. Pe a e alu I se mea o oio le tangata whatu atu. Ai ala pe a tatou Loto Gatasi. You can sense it from the Holy Spirit. E ke langonga mai le nganga pa ia. Le atau te iai le Loto Gatasi. E ile tala le apostolo le whaifa mai. I alo lofa wha maa oni o le tasi. O le winga ngakan. Ua whai umai luma I le luma o face. Wa le ai mangi mea e koe whai a mai kua. O le ingi upu I kua. Wa I luma o le malama lo tatou wawhea ngai ai. O upu ai luma I. Kako masangi fongo wha Samoa e vevesi ai whai. Me ia o lalo ifi ale ngei. Lalo ifi o ngei le mele a whainga ko pisa I o lalo ifi kango uma yo ama sei kango uma ngei lalo ifi a kalakunga o la kuku ma le finga I lalo le ifi o o iai lalo le ifi le a inga la ele o faa maoni le alofa o le tasi o mea nga kango I lalo le ifi ai wo uma I lalo ifi a isi a inga e atangia mai ai tātou te le o whaia le fina ngalo le atua e mauai le Loto Gatasi. Whai lokua oi a kama se sei o lalo ifi ale ngei o luma o le mamalu o le atua e whale lei ma wha uma I mea uma pe ata ese. Tātou tūlai. Le Ioane sumal fitu lua sumatasi tātou tusi au tū. Kai mai Yesu Ina ia tasi I latou uma whape o oele ta maa o te tonu ia tea. O a o foi o te tonu ia te oe.
ina ia tasi ila tau I to tonu ia te I tā ua, ia tali tonu. That the world may know that you have sent me and have loved them as you have loved me. Le alofa lea. E loa le lalolang. Kau kele kau woma kau mangwo a mea o ka kou o whanau le atua e alofa le atua. Lau ke va ai mai le loto e tasi. Ka kou ke ngā lulue ai e whau le tino ke riso ma sawa vali ma ola e tu sama le fina ngalo le atua. Tō sina mai a nganga. Wa ai le whai ungo le tatou tu spaitau. Whao popo I le aso ma le aso o e wa whao laina. E tō sina mai e le ali ona o le loto ngata si tasi o le ikalesia. Ma le io e whaatasi I le mea e tasi mai le atua. E le io e se mangako se whaiwhi au. E le io e se manga onga e whai mai ai le whaiwhi au I longa loko pota I tai. Ai tātou te wa ai po whea o iai le fina ngalo le atua. E tasi umai tātou. E loa ai le lalolangi matali tonu. E moni lava o Yesu o le Mesia. O ia o le atua persona lona lua o le atua. Na fio mai le lalolangi. Le wa e maua ai le ola tanga. Wa o maua ai le manuia. O tātou sauni e wa ai tino iai. I o tātou mata whaalea nganga ma o tātou nganga. E ma futa whaatasi ai ma ia. Pe a tātou whaasusulu atu lona lofa. E ala I lo tātou loto ngā tastas. Apa I lo tuau. Te lo e se a whaalongona pe a tangone I u se lima o se istangata. Iai male mamalu o le atua ina. Te langona. E te langona e pele le nā tangata I a te oe. Po a whainga le fili e tau mawhai e. Ta lepe ai le nā loto alofa le nā mlangona lo loto le alofa whaale atua e le mawhai. Ona e moni e wha maoni le alofa o le tasi le tasi. Wha vai lunga o le loto ngā tasi I la le wha atua tua. Whai e sau tala I le atua.